naimbag nga rabitay kakabsat, tayo tinasantuan nga misa, tayo mandanggayan, ti pagyaman da, Evelyn Joyce, Zera, Loclayan and family, Mark Benedict Pedraza, kaya di pamilyana, Makusi family, Benjamin Corpus, kaya di pamilyana, Ken Kastamet, kapagyaman ni Janice Tumakdang, iti may katalupulog at may isa nga panag-birthday na, Rolando Labirinto, kaya di pamilyana, Nelson Labirinto, kaya di pamilyana. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dako mga kada kayo. Kakabsat na tipon-tipon tayo, nga agdaydayaw iti Diyos, nga mangsurot ti pagayatan ti Diyos, nga agbalin nga managayat akas ken kuana. Nga itad tayo ken kuana ti puso tayo, may surot tayo nga agayat, agserbi asipo pudno. Daydayawan tayo nga rod, nga tapno maikarita ang makirano, iti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawian tayo, idayan, tangay mamati tayo, ti Diyos, manang ngaasi, ken managaya. Sikaan na ibaon, tapno paimbagan, dagiti puso, nga agbabawi, Apo, kaasyan na kami. Apo, kasyan na Sika nga imay, tapno ayaban, dagiti managbasol, Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kasyan na Sika asitutugaw iti makanlawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo, kaasyan na kami. Apo, kasyan Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, kagkalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, iban na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, babaan ti pan nakairurumen ti anak mo, pinabangon mo, tinaidasay alubong. Ipaay mo kadita da kami amamati, maaddaan kami itinasantuan alagan tinakem. Rukatan na kam kadi iti panang tagabo ti basom kada kami, kahit iragpat na kami, kadag iti ragsak nga agnanayon. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyok ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti inggana. Amen. Di maibasa na adaw iti libro ti Genesis. Idi mangrugi nga agbisin dagiti Ehipsyo, imasog da iti ari ang maikanda iti taraon. Imbagana kadakwada, inkayo ken ni Jose ketumpalan nyo ti bagana. Idi nakasaknapen ti bisin ti entero a pagilyan, ninuktan ni Jose dagiti aming apagiduldulinan iti taraon, ket naklako iti irik kadagiti Ehipsyo tanakaroon na yan ti bisin. Nabandag iti tattao iti entero alubong ijay Ehipto, tapno gumatang da iti tarahon kini Jose. Gaputa na karoon na yan ti bisin iti amin alugar. Adapay sa basabali at at tao anapan ijay Ehipto, tapno gumatang da iti makan. Malaksi dagiti anak ni Jacob. Adagamin bisin iti daga ti Kanaan. Kas gobernador ti Ehipto, naglako ni Jose ti makan kadagiti amin at tattaw iti lubong. Idi napandag iti amin at tattaw iti lubong. Idi napan kadagiti kakabsat na ket
nagpaklebda iti sangono. Akas pumadayo ken kuana. Mailasin na ida ngem nagparang akas ladinam ang ida. Kalungal daw a pinaipupok na ida iti pagbaludan. Iti may katlong aldaw kinunan ni Jose kadakwada. Managbutongak iti Diyos ket ispalet ti biagyo iti may salaing a kondisyon. Tapno nga paneknekan na pudno ti sa uyu, agbati ti may sa iti pagbaludan nakaipupukan niyo. Mabaling agawit ti daddo makada kayo, tapno isang pedda at titaraon aginatang yu kadagiti mabisin a pamilyay. Kalpasan na, masapol na idatagyo kanyak ti inaudi a kabsat yu. Daytoy ti mangipaneknek, apudno ti ibagbagayo, ket iti kasta, saan kayo apapapatay. Imana mo dagiti agkakabsat, iti daytoy, ket kinuna ti maysa. Ken maysa iti pagsasauda. Wen nakabasol tayo iti inaramid tayo iti kabsat tayo. Nakita tayo ti rigat na idigpapakaasi kada tayo ngem, di tayo kinaasyan. Dahito iti gapuna ang magparparigat tayo itan. Kinuna ni Ruben. Imbaga idi kada kayo adiyo dangran ti ubing ngem didak impangag. Ita, may balbales kada tayo ti ipapatay na. Naawatan ni Jose ti sarsaritain da, ngem didaan mo ang maawatan na, agsipod ta makisasao kadakwada, babaen ti maysa ang mangipataros. Imadayo ni Jose iti anda, ket napanagsaon. Ti sao ti Apo. O Apo, adda kumakada kami, ti di agbalbaliw nga ayat mo, kasi ti kaaday tinamnama, miken ka. Buyugan nyo iti arpa iti panagyaman nyo. Danggayan nyo dagiti kantayo, iti instrumento asang apulo ti kwerdas na. Baro akanta ti ikantayo ken kuana. Tukaren nyo asilalaing ti arpa, ket pigsaan nyo ti agkanta. Uabot ako mamalakan niya Kasi ti kaday tinamnama miken. Dagiti gandat dagiti nasyon dalaelen ti Apo. Ti panggep dagiti tattao paayan na. Ngem agtali na ngagnanayon ti plano na. Ti panggep na agpaot ngawan ingana. Uabot ako mamalakan niya bayat mo kasi ikada ng namamihan ka. Salwadan ti Apo dagiti agputeng ken kuana. When salwadan na dagiti agtalek iti di agbalbaliw nga ayat na. Iti patay isalakan na ida. Iti tempo ti bisin di na ipalubos ang matay da. Uabot ako mamalakan niya bayat mo kasi ikada ng namamihan ka. Ti Apo at dako makada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Inayaban ni Jesus dagiti 12 ket 2 nga adalan na ket inikkan na ida ti pan nakabalin
amang paksyat kadagiti dakes nga espiritu, ken mang paimbag kadagiti agsagsagaba iti amin akita ti sakit ken an na yen. Dagitoy tinagan dagiti 12 ket 2 nga apostoles. Umuna da Simon a managan Pedro ken Andres akabsat na, da Santiago ken Juan agkabsat nga anak ni Zebedeo, da Felipe ken Bartolome, ni Tomas ken Mateo nga tiagsinger iti buis, ni Santiago nga anak ni Alfeo ken ni Tadeo, ni Simon a Patriota ken ni Judas Iscariote amang lipot ken Jesus. Imbaon ni Jesus dagiti 12 ket 2 kastoy ti imbilin na kadakwada. Di kay mapan iti oray sa dino adaga dagiti hintil wenno oray sa dino nga ili dagiti Samaritano. Ngemin kayo ket di ka dagiti napukaw a karnero ti nasyon ti Israel, iti nasyon ti Israel. In kayo ikasabada itoy asidegan ti pagarian ti langit. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pahay kanto. Tembaga rabi tayo amin Apo. Nya kayo kalahi wala tupad. Ay kalahi bailaan. Kaya awan tupad dito ay. Ay nalpasan kalahi lang ay. Problema na di ayan mita madamati kalahi kada tupad Apo. Problema na gati ang paraop tawan ti mayat nga mapan. Kaya kung kunak mo, dagiti mapan makikalahi nga daduma, nagsasaor damot. At dagpagpag na, di may sa nga nalagsak itan ne, alas 3 pailaan nakakayon. Sa magdang sa maguron nung ti pasok kada ko nga. Ginayon na kada nagsaor mo daya, gasampay mo ta trabaho ka katwa na nakakayo, tagagabursa day chay. Diyan mo no sino kada kayo diyan nalasin, at least safe ako nalasin. Dito umuna nga maibasa, na ibagat kada kayo idi, dito ti gandamok nga sinangsangitan nga istorya iti Biblia, ti Old Testament, iti katikista, kada kaya ay solusyon na idi. Kahit kung mabasaan di mo nga Biblia, pinagdiak nalpas. Kaya dito iti idinadanon dito sinangsangitan, tanya tinapasama ni Jose, iso ti Joseph the Dreamer niya, malagip yun, di managtagtagainap kunana. Nga nang-interpret nga ti tagtagainap nga kunana, di yan ikadakkelan nga in-interpret na nga napasama, at dapito nga baka, nga nakukutong, kan-kanin na, dagiti pito nga nalulukmag. Kaanyat interpret na, pito nga tawon nga abundance, ado ti apit ti pito tawon, ngon pitong tumot atawan nga bisin. Dagyan in-interpret na, kaginggan na nga uri, di pagay man ang dagyan, trigo nga pagay. Di na kukutong nga trigo, kang kanan dagyan na magkayat na nga sa uwan. Taga po ta paborito ni Amana, ni Jose, agimon dagyan kakabsat na ta, sa nga pulo da, diyak kamali. May ka-11, kuno mag-isa nga pulo. Gagapot ta, agimon dagyan kakabsat na ta, impadaitan na ti kagay, bado na nga may maya, hindi ko ang kunana, mapanak sumurot, ijay talong, diyan di pagpas-pastoran dagyan kakabsat na. Idi napan, agim imo na ti kakabsat na, datuyan ti managtagtaga-inat, kunada, ta paborito ni tatangnan. Kapunana, datuyan ti managtagtaga-inat, itapwak da ijibubon, papatayon da pisang-pisangan da jibado da sa anong imbaga kinan tinauyong narungsot nga animal. Kagunan ni Ruben, kamalimay sa kabsat na kunana, hantay papatayon. At pakpakaasin ni Jose, hantay papatayon. Ilako tayo laanan kadagiti Ehipsyo. Lumablabas dagiti agdalyasat nga Ehipsyo. Kedi kunana, inlako dagiti ubing, imbaga dakin tatang na, naglid-liday ni tatang na. Kaya iti naala ni Jose iti Ehipsyo, ura imbalod da, inyit interpret na titagtaga-inap na iti balod. Ura dagiti agar-arami ti tinapay na pan ija, inyit interpret na, ura di ari, inyit interpret na dagiti dari gobernador da, inyit interpret na di in lawlawag na no, inyit dagiti tagtaga-inap, aging gana nga ison ti gobernadora na kaiggan ti kabanan ti Ehipto. Nya? Katatan at bisinan dagiti kakabsat na iso dahito yung maibasan. Mapanda gumatang ti makanan, bagasan, trigon.
Kaya nakita natin iti kabsat na nalasin, dagat isunahan na nalasin. Kanya ti kunana, agawid kayo, mababalog ti maysa, nupudpud no kayo, iyagyo yung inuod dyan na kabsat yo. Amudan, nga amuna, nga isuda kito pinaglilinyada, inunaan, agingga na ti inuod dyan. Kaniyo sa di ko nadan, dahil ti gamin agdos-dosa kayo gaputa, ibagak nga hantay nga dangran, kuna ni Ruben, kapan yun ay papilit yung mat isong inla ko da. Nagsangit ni Jose. Nagsangit ni Jose di kakabsat na. Di ko na naman nga sumarunod di maibasa. Ayaban yun ni tatang yun. So pinaglinya na kakabsaten siyak ni Jose nga kabsat. Yung indeclare na mula in the end. Kakuna na mula ang anyo timensahe na dito. Di nasakit nga inaramid. Di kakabsat na. Kamaudyanan na ibaga ni Jose nga di nasakit nga pananglipot na di kakabsat na dagijay pinang papatay da ko maijay bubon kada inla ko ti Ipsyo kunana plano ni Apo Dios tapno haan amatay ti Vicente jay kanaan jay tribu da iso nga kunana nasakit nga umuna kamaudyanan na na-realize na nga plano ni Apo Dios nga ikasjay da tapno adda nasaya at nga mangisalakan ti puli kunana kanudad duma no yun unad tayo at pampanunod anya nga tamo ti bagbagana. Plano na nga nga si kakat nagsakit ka. Plano na nga tano dadno mga sika maupay ka iti ambisyon mo iti biya. Plano na nga no dadno ka ada dagiti pamilya nga masapol nga agrim ni series ag nagpindong at tapno laeng adda rumwar nga kinapudno. Yung dadno di nasakit kanya tayo a tao. Ang plano ni Apo Diyos tapno tumigkan tayo. Nga tudad maada aja sa ludsod tayo nga anya sa ludsod tayo akay Apo gusto saan na ikarkarigata ti agbibiyag nga nalintag diya maagar aramik ti madi apay dos-dosain na diya mati panunutan tayo no daduma nya adu dagiti questions tayo adu dagiti kaslahan tay kayat akas tao ngam do ilang lawat ti panunot baka addamot dakdakkel nga plano ni Apo Dios kada tayo may kadwa. Dito may ibasa tayo, dito ibanghelyo tayo. Na ibaon na dito adalan nga mangpaksyat ti demonyo. Katikong ko na, oray na kita nag-graduate tatay, anya nga minti demonyo. Anya nga minti demonyo ti biyag tayo. Kuna kala na kita graduate ti agbasa tatay, kada na kita naganna, amoyo ti demonyo na mabalbalin. Upayon na ka nga agpabasa, upayon na nga agbaling nga na ginawa ti biyag mo, pasadutan na ka nga agbasa, agbaling nga personal jay kwa dyan naganda, aging gana nga maupay da, tapno jay to tao, no padpada nga awan agal na, dakdakkel di gundaway nga marigriga, dakdakkel di gundaway nga agtuo, awan pagpa-hospital, tendency nanto ka agaramid iti madi, gapulaeng ta survival, kasi ti trabaho demonyo, hanga ti demonyo ka, o may naka, ibaga kanya nga, hanga mga patikin nila po Diyos, haan nga kas dyan. Ti demonyo ka, umay na tayo durugan. Kala ko ma, ada nakapagura kanya. Data ti demonyo na idul-dul-dul na kanya. Bumalis ka. Nagda nagipos kanya, ang kontra kanya, bumalis ka. Nag-comment ka ma. Kasi kumala kasi, nagbabasi ti trabaho ti demonyo, only to destroy us. Amoy ti demonyo, hana kaya't nagbalin tayo ang naragsak. Kagura ti demonyo, nagbalin tayo ang naragsak. Agay-ayat ka, daragsak ta pusom. Mamakawan ka, daragsak ta pusom. Agserbi ka nga awan ti, so papak nga ka, daragsak ti pusom. Kagura ti demonyo na dyan. Kagura ti demonyo, nagpakumbaba ka, tati. Dua nga rod nga banag, ti hanga mo ti demonyo niya dyan. Agparintuman ko na, dangar ti ni Lucifer ka, awan tokol ti tumang na, kahit nga sa awan apulos kanya na ti kinapakumbaba. Kung nagpakumbaba ka, nga mamakawan, agaya, nadatumangsit kayang nagpakumbaba, iso di jay kunana, kabailam, malidayang ti demonyo na agpakumbaba. Malidayang ti demonyo, no agayat ka. Tani ti demonyo managing bubukod. Iso nga iso ti durog na kanya, maging bubukod ka. Agagom ka. Dapat kasi ka nga kanayon ti mga baki naman naging bubukod.
Hanggang agpaabak na dati trabaho na umay na tayo durugan. As diya iso nga, ala ko may sa pamilya, nagsayat nga kitaan, makimisa amin. Wow! Nagmayat nga kitaan na pamilya. Kagura at demonyo na dyan, imagine ta sa nga pamilya nga mapan makimisa. Kagura at demonyo na dyan, no? Makita na nga agi narakot di pamilya nga agi agdidindong mo nga agi inayat. Ay marigrigatan agi demonyo na dyan. Di kaya nakagukura kayo, Shakti ama, Shakti ina, Shakti na kaadal. Kaya't nakakasya ti lugar tayo. Malidayan. So na ko na tayo. Iso nga kunana ni Apo Jesus kadagiti adalan in kayo paksyatin nyo ti demonyo kunana. Adda mo ta dagiti literal nga malubanan nga kanya da idida tayo ko awan samot ti maluglubanan. Wano dati nga nakaluban kanya tayo. Demonyo ta panonot mao. Nagmadi mga ibagata awang mot ati kasjay. Nagdadi adal man ay literal nga maluganan nga malpaksat ngam tatati sitwasyon kayo dagita ti demonyo. Anya pa dagitay. Estudyante ka. Hanggang agbasa may mayat na gayaya. Hanggang ako nagpuyat ka ginggana nga kasla kulaaw tamata mapaya double kill. Hanggang ton makabasa na sayaat. Hanggang ton nga makapanunot na sayaat. Inya di mga baabak. Udyuting ka mga baabak ka, baka mabaabak ka ng dilang madimdemonyo ka. Kalugad tumak ka nagiging nga banbanag, taramatan na to destroy us. Kadadaulim na tayo. Aging gana nga pumasaw tayo panunot. Sa balin tilubog tayo. Kaya ti demonyo hantay nga agbalay giitibiyag. Kaya na nga nagiti anak ka agbalindalaan nga warawaran doon tayo man nga nagiti maikapkapitan doon ti kabuakaw na. Kasi ati kayat na. Nga agbalay gi nga nasaya at adda moralidad na. Adda nasayat nga panagpampanunot na. Adda vision na iti panagbiyak. Ay karigatan ti demonyo ang adadaulim. Kanya ti kunana ka na ti paksyatin nyo ti demonyo. Iwaragawag yung asidagan ti pagarian ti Diyos. Anya ti pagarian ti Diyos na mapaksyat ti kinadakes. Addan puso na maiwaragawag na ayat at dan kinapakumbaga pa nagkaykay sa nga maiwaragawag mangrugin ti pagarian ti Diyos. Nga addan to pala pa naging bubuko, addan to pala na tangtangsit, addan to pala na buwak-buwakaw, addan to pala na ag-agom, ay kaadda pala ang ati demonyo iti puso ti tao. Iso nga tatta nagsayat nga panunutan. Lano addaman panlubok ti biyag, ibilang bunga gadakdak kala plano na kuslatin ni Jose. Di nasakit, di panangibaleng, panangila ako diri ka observe natin balak na namang papatay. Nung iti kamaudyanan na dakdakkel ti impay na, baka mo nantay pala magunod dito daga addan to dakdakkel. Maikadwa. Kaya ti demonyo nga dadaulen na tayo. Babasit abanbanag ti pangdadael ti demonyo ka tayo. No, nakapsot di puso, nakapsot di kararag. Baka na kayat nga agbalin tayo naragsak, agbalin tayo anawaya, agbalin tayo nga nasanton itinagan na dadaulan na tayo. Ala ni Apo Jesus, isot nang ibaon. Hantay lang agpaibaon kanya Apo Jesus. Da tayo nga umuna timang tungpal, paksyaten na jay, amo tayo nga madi. Agbiag anawaya, babaon ti ayat, panagkaykaysa, panagsisinaranay, kinapakumbaba. Agbiag nga pakakitaan nga adda ni Apo Diyos iti kakapsat tayo. Nung makita na dahil tayo, sigurado agliday ti kalaban, agliday ti demonyo. Yung nagdapay na nga to takiday, datang-tangsing mo. Agsa o tihang nga may parparbong ka dagiti daduma tila makikitang kadakis amin nga tao. Ay ako. Tinasaya at makitang tinasaya at nga aramid ti daduma. Nung naawang pala makitang nga nasaya at nga aramid ti daduma. At kararag ka, dakis pala dahil ta. Nagado ti kinasaya at tilupo. Nagpigsa ti kinasaya at tilupo. Nadaduma ka noan niya ginagyan di puso tayo, isumat ti mang dadail ka na tayo. Panagdato.
tayo kakabsat at tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kaya ako atin na tumagay, adatong kayo sa imam. Ket may paaya pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kasta met pagimbagan tayo ken ti kadarupan ti kasa. Ipaay mo kad apo tadalusan nakam dagitoy daytoy a sakripisyo iti inaldaw degdegan na tirigtami amang gunod iti nailangitan a biag gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda ko mga kada kayo. Kasta kumamit Itag-ayo dagita puspuso yo. dada si katag-ay tiya. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Karikit rumbeng. Tudno ay amay karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken Disto. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Rambakan mi si ayat ti papatay na ipadoyak-yak mi tinabiyag a pamati iti panagungar na or-orayan mi tinatalged anan nama tinagloryaan na panagsublinan to ditoy daga anan sata makidanggay kami kadagiti sa santos ken amin nga angheles amang ibunan nat ken kagat kunami adi agsarday. Noon ay apo biit ka akinasanto ket sikati gugwayan ti amin akinasanto dawaten mi nga rod ti paimo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan kadi paaymo ida kada kami abagikan dara ni apo mi ang Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangalay tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy iti bagit isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy pangilaglagip iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, kanin ka kalagungan, hinda kami salatan. Itingarod pa nang ilagit mi ti papatay, kan panagungan ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan di kalis ti pan nakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, di bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesyam, anay saknap iti sangalukungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam mat ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pam pay apo, dagiti kakabsat mi apim mo sayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag.
ket makiranod kamto ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito idaga makikadwa kamto kadmet kadakwada ang mangitantanog ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti ingdana. Hintay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami nagdat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagayam, matungkal kumatinakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kadakam dal daw ito'y, kitanin mi ti patinayon nga daw. Pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol lagi tinakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti suliso. Salaka na kamket. Dawaten mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti pannunong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namain mi ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. O ako mi ang Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapo kanyak ti ikat ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti minmingam no di kat ti pamati ti iglesia. Katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkay kaysa si kang agbiak ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Be with you. Kabura ti